E moshon ta papia di saka gezaghebber Rijna dos siman for di su funshon. Esei ta pará klaramente skibí den e moshon. Esaki apsolutamente no ta outoridat di Konseho Insular. Gezaghebber i gezaghebber interino ta wòrdu nombrá dor di Rei i ta kai bou di Ministerio di Asuntunan Interno di Hulanda, BZK. Ku e punto ki mi ke ilustrá ku aki si nos papia di e seis splikashonnan pa integridat ta un violashon di punto sinku. Mester kumpli ku regla, prosedura i normanan. E periodo di dos siman pa hasi un investigashon den práktika riba integridat ta imposibel. E tarea mester ta kla i e mester ta ehekutabel. Akinan mi ta konsiderá ku a violá punto uno i kuater, ke men duna bon ehèmpel, sea ehemplar, i rèspèt pa bo mes i otro. Punto tres, Gezaghebber interino no ta un funshon, pero un ròl ku ta ser aktivá ora e gezaghebber no ta den funshon òf ta den eksterior, malu, vakansi, etc. Kuater. Awor ku gezaghebber Reina ta den eksterior pa trabou, mi ta gezaghebber ku tur outoridat i responsabilidat ku ta akompañá ku e funshon gezaghebber manera deskribí den Wolbes. Ku otro palabra, mi no por inisiá i hasi ningun investigashon di integridat den e dos simannan aki, pasobra e dos simannan aki mi ta gezaghebber i no gezaghebber interino. Esaki ta un violashon di punto uno, tres, kuater ku sinku ku mi a menshoná anteriormente. E moshon aki ta hinka mi persona den barika di Gezaghebber Reina i ta krea un ambiente di enemistat debí ku ta krea deskonfiansa entre dos persona. Na mi apareser un violashon di puntonan tres ku kuater, ser konfiabel, rèspèt pa bo mes i pa otro.